ook Bronsin, üks tüdruk ja siis on ma siin üks meemi. Teisel pool on ma siin pitsuk. Siis on mul nukk Malle. Siis on nukk Toomas. Need on Eesti rahva riietes. Aga täna ma loen sulle veel ühe muinasjutu. Ja ma olen siin parasjagu üks just valmis võetud. See on tähekesest. Ja selle on kirjutanud Andrus Kivirähk. Ja see räägib kartulist. Ah, mõnus asendija. Jutu pealkiri on üksik kartul. Sügisel võeti maal kartuleid. Aga juhtus nii, et ühte kartulit ei leitud üles. Kõik teised kaevati mulla alt välja. Ainult tema jäi kahe silma vahele. Ae, hüüdis kartul. Ma olen siin, võtke mind kaasa, ärge jätke maha. Kartulivõtjad ei kuulnud teda. Nad tõssid kartulikoti traktori peale ja sõitsid minema. Ehk nad tulevad homme tagasi, lootis kartul. Märkavad, et mind ei ole ja tulevad otsima. Seda nüüd küll ei juhtu, ütles üks mööda roomav mutt. Mutte oli maal üldse palju. Nad kogunesid kartuli ümber ja vahtisid teda. Aga mis sul maal viga on? Me elame kogu aeg mulla sees ja väga mõnus on. Mida ma siin maal teen? Kaebas kartul. Siin hakkab ju igav. Meil küll igav ei ole, vastasid mutid. Meie muudku kaevame. Mis seal maa pealgi põnevamat on? Räägitakse, et seal on tann, jutustas kartul. Kõik kartulid hüppavad koos sinna peale ja siis läheb pann tuliseks ning kartulid hakkavad särisema. Ja siis pidi maa peal olema veel pott. See pannakse kuuma vett täis ja siis kartulid kargavad sisse ning keevad. No ja sellist lõbustusparki meil siin muidugi pole, nõustusid mutid. Maal tuleb tööd teha. Ega siin pole elu mingi lillepidu. Hakka kah kaevama. Ma ei oska, ohkas kartul. Ja see pole üldse huvitav. Noh, siis me sind aidata ei saa, ütlesid mutid ja roomasid minema. Kartul jäi üksi, kurvastas ja isegi nuttis natuke. Ta kujutas ette, kui tore on teistel kartulitel ja kuidas nad kõik koos lõbusasti suures valges potis keevad. Või siis pikutavad hõbedasel panni ning lähevad aina pruunimaks. Kui mina olen täitsa valge, ohkas kartul. Korraga kuulis ta kõlinat. Kes seal on? Hüüdis kartul. Mina olen rahapada, kostis pimedusest. Rootsi kuningas mõttis mu 300 aastat tagasi maa sisse. Oo, te olete siin juba nii kaua, imestas kartul. Kas igav ei ole? On muidugi, nõustus rahapada. Mitte midagi pole teha. Ainult pealuuga ajan vahel juttu. Missuguse pealuuga? Minuga, kostis teine hääl. Mina olen karu,
pealuu, meeldib tutvuda. Ja kartul kuulis imeliku kriginat. Mis hääl see oli, küsis ta. Ma krigistan lihtsalt natuke hambaid, ütles karu pealuu. Aja viiteks. Kartulile tuli korraga imeline mõte. Teate mis, hüüdis ta. Me teeme bändi. Rahapada oskab kõliseda. Karu pealu oskab hambaid krigistada. Ja mina laulan. See on hea plaan, rõõmustas rahapada. Mulle muusika meeldib. Rootsi kuningal olid ka moosekandid. Ma oskan hambaid laksutada ka, teatas karu pealu. Kuulake. Ja ta laksutas kolinal lõugu. Väga hea, kiitis kartul. Kui on vaja viiulit, siis krigista. Kui on vaja tromme, siis laksuta. Laseme käia. Rahapada hakkas kõlisema ning karu pealu vahepeal krigises hambaid ja siis jälle laksutas. Aga kartul laulis. La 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 la. Mutid kogunesid uut bändi kuulama. Küll on ilus, sosistasid nad teine teise. Kisub kohe tantsima. Ja kui laul lõppes, plaksutasid mutid käppasid ning karjusid. Bravo, maestro! Veel, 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 veel! Noh, kas teeme publikule ühe loo veel? Küsis karu pealuu. Teeme muidugi, nõustus rahapada. Kartul kummardas, köhatas hääle puhtaks ning hakkas uuesti laulma. Sellega lugu lõppes.